Assalamu alaikum warahmatullah. Ken asó, Raiting Group bái? Gom asó? Alhamdulillah, gom así. Toi yar ttu video tuli diba añárar kemp 15 Jamtolir mazé ekzon arusur fuainde sur mari táiyore, tará honokká ham no goré ede. Ibáre mouka loi faiyore suri mari diyore táiye, ibá foran giyé, ibá intehal ói giyé. Toi ítara hodún uçán kúsalla buli hoijja fossad goijjé de héçe házir no de asé ibáye. Hén mazi ókkolore insaf diyore, hén mazi ókkolore kiyólla insaf dito giyé, sén hoiyore añdárot tíyaiyore suri mari diyé diyé de. Ibá óilde Mondur Baggunar baade Jamtoli táa de S5 or mazi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík Januwari 2022. Añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Tor faito mone hoilé, ijjot rakíto mone hoilé, ijjotor lukma zodi dóitto mone hoilé. Aziya ekkán muúntu hóbor fúinno dóibo, bout. Ke hoódde, Jamtoli kemot mazé. Jamtoli kemot furari loiyóre maramari diyé en hoór. Furari saf gorá loi maramari diyé en hoór, mogor hotá héçe no. Furari yián tó alok ói zagói, hotá yar bar kule. Furarillai manúic maitto buli guñça Borma agagura furari. Héçe Bormar mazé giya tais marka gór hoçé asé de. Rengun wagar ar tait fari cóore noóre. Arkanor mazé tais markar gór hoçé asé de, bekkín furari. Manúic óite cúru goríyore zol foijjonto. Mogor furari loi hoijja diyore zodi manúic maitto bekkín mori zaito. Toi aziya furari loi hoijja diyore suri mariyore, ekulti mari, okulti hana gorí di, manúic ibáre odot mari félaiye en hoódde mamala furarit no. Mamala yián tó alok óiyore, dhoóñr mikká zagat zaiyore báfi so mamala héçe, bar kule, dhoóñr zagat mazé. Tóile furarit maramari diyore zettót manúic suri mariyore mari félai farer. Baggunar manúic kem, Jamtoli kem 15. Moloi sáb, moloi ki nam, Monir ne ki nam? Moloi sáb. Tóile hoilla bahádur, macállah, uggúa kuffar maribólla buliyóre tíyai no fare. Uggúa kafer maribólla furari loi hoijja diyóre mori zargói, mari féler. Lekin aró keéngoríyore maijjé en hoódde, tofsiror sáñte maincé maincé hoódde, eriyar maincé, ehón de tarár femiliyó loigiyói, ítara ar dase lacó loigiyói, no de en hoór. Ene, guñça koumore ziyata ziyata manúic hótom gorí félaiye de, ijjot óite cúru goríyore beizzot foijjonto, matát foijjonto, yá kiccú gorí no fare, goríbolla híkka no sar, noyó gorér, noyó bafer. Bafer de hoçé furarir bútore hoijja diyore hítare furai felon. Asolor mazé furari no. Furarir bar kule, furarir fiçóttu manúic asé de íba honnúa yián so, tóile tuáñra cíñor jor mukammol fai zaiba goi. Ar hodún manúic asé kemor mazé uda dóñk de de ezzonore ezzone. Tui en goror, uite en goror, uite en goror. Honikkar baforó ras no. 18 bosór furaiyéne zar mone ze mone hén gore. Hóraf goille more, gom goille base. Manúice tarif gore, Allar mazé bála hém goijjé de óile morile íbare jonnotot de, abor noóile híbare. Uore yó beizzoti, nise yó beizzoti. Uore yó beizzoti, duniyar uore, duniyar tole gile yó beizzoti. Kuran hádis mozin. Zara forikkar age din forikka uiththíl, bála manúic uddá, ziín bála manúic hodún gom goríbolla forikkat goillíl de asé, forottí forottí taráttu uddá buru ói zagói foijjé. Kiyá? Tarár fiçótti ziín taráre hélip goróinna accíl, híin buru ói giyói. Tarár muúntu ziín accíl iín buro ói giyói. Gominottú yó buro ói zagói hoijjé. Iín no boinno. Beggínottú gunari óibo. Bana tuáñttú no. Tuáñr nosól thiañttí. Faródde óile ijjot basó, nam rakó, faidat táiba koum thiyaré. Ezzon loiyóre raj goríbolla kucíc no goijjó. Uggúa duwá manúic, fañssúa manúic, doccúa raj goríbolla. Híin raj, raj no. Tóile aró hoódde ki cáir ókkole, لوگوں سے ملتے وقت اتنا سر مت جھکانا۔ Kende? لوگوں سے ملتے وقت اتنا مت جھکنا، سیدھا ہونے کے لیے سہارا لینا پڑے۔ Maincór loiyóre át milaiba, maincóre ijjot goittó zaiyóre, át milaito zai, ijjot goittó zaiyóre, hé dase, endilla niyóri no zaiyógoi, mane ki endilla nizor ijjotoré endilla félai noiddo. Ar ezzon loi milto zodde eçé nizor ijjotoré endilla félai noiddo, tuáñttú uçíbar cót sára luwa foré. Ar ezzonoré dóriyóre uçá foré. لوگوں سے ملتے وقت اتنا مت جھکنا، سیدھا ہونے کے لیے سہارا لینا پڑے۔ غریب ہونے میں وقت نہیں لگتا۔ Kiyá? Gorif óite thaim no lage. Tuñí tuangor buli borai goródde óileyo, tuñí tuangor gorif. Tuáñttú focáiye leká nai, háram edde halal, lekin tuñí dilor gorif, zubanor gorif. Tuáñr dilor gorif, tuáñr zubanor gorif. Te tolla hoódde ki, aziya ziyán mamela óiye de asé kemor mazé, yián beci hóraf. Aró ziín goríbolla buli kucíc gorér, iín aró hóraf. Ekkán, aró ekkán zobordos cis ekkán fúni zo, ziyánot mazé bekkínolla faida óibo. Perecan zodi se zindigi muúmikká zaibolla buli óre beci perecani aiyér dóile, ehón só guñça koumottú beci perecani. Decót asé de ítara cúkkot, foóila hoilla accíl, decót asé de ítara beci perecanit accíl, kemor gín cúkkot accíl, hodé luçat hái foçó tákidde, sóuwa sóuwa biya goridde, 12 wat 15 wat dóre fuain fuçaidde, fuain de sóori gorér, beçiyain de sóori gorér, beça boiça háidde. Ijjot gile tar gín zargói de, lekin beçiyain te nela diye, éilla tará aramot buli táiddil. Decór gín biaramot buli táiddil. Ehón decór gín aramot, itará biaramot. Kiyá? Beci aram goille beci biaram de. Beci aram goille beci biaram de. Ene, te tolla báfo ekkán giyar mazé hoódde, zodi beci duk foódde óile, tóile tuñí entezar goró aró kessú din. Tuáñllai Allar mazé ekkán cúk di feçar, étolla tuñí beci duk foódde. Allar mazé tuáñllai cúk di feçar, mehénnotor fol di feçar, étolla tuñí beci duk foódde, tuñí yíanoré dóijjo dóro, tuáñre emtahán gorédde Allaye. Nizoré nize mariyóre tobá ói zongónor mazé manúic gulam ói zagói de keéngorí só. Fura Mahábárotoré, Mahábárot hoilé Bangla, Barma, Bangladec, Sri Lanka, Pakistan, Hindustan, Nepal, wagaira wagaira ziín asé eriya, iín beggín Mahábárot. Gura Mahábárotoré Ingiraj ókkole hókumot goijjé de keéngorí, Ingiraj ho lak, 2 lak, no, 1.5 lak. Ingiraj ho lak accíl de, 1.5 lak. Zaga uinor mazé manúic hodún accíl de, 30 kuthi. 30 kuthi manúic. Hókumot goijjíl de, sorkar goijjíl de hone? Ingiraze. Ítara ho lak? 1.5 lak. 1.5 lak táito de. Bortaniyattú eçé aiyóre 1.5 lak táito de, sóbaiye sóbaiye, dhoóñr gua, dhoóñr gua, dhoóñr gua, dhoóñr gua, lamattú to, boótte héinle uduwa, 1.5 lak táito de. Toi, hítara unti kus zibáye fac gorí fare, híbare eçé di feçaito de. imtihanor mazé. Keén? Tui itar loiyóre hoijja bazai dibi de ki ki goribi, ite ki ki goribo, tui itar loi, itare hoijja bazai dite ki ki gorile, itare ite hoijja bazaibo de yíanor imtihan diya foitto. British, Mahabharotor mazé sorkargiri goribálla buliyóre Britishor fouj ókkol zettót di beçaito, toi itarare training dito. Itar loi hoijja bazai dite tui tor demake program honnán loiye, híyan héçe imtihan diya foitto. Toi imtihanor mazé de asé fac ói faille, imtihanor mazé fac mane graduate gorí na asé, hoijja keén goille bazibo de yían diyé. Toi iti program híba mozin zodi fac ói fare, ói tui dorul Mahabharotot zaiyóre raj gorí faribi. Zodi fel giyót dóile eçé aini faribi, héçe tai faribi. Moza de Mahabharotot na. Zenar saileyó, fucár bazar saileyó, zenar bazar saileyó. Mani zedún burair adda saile beggún eçé na, hókumot ó saileyó beggún eçé, sorkar saileyó. Toi, hétolla untú special course loile eçé aito, toi manúic híne aiyóre ki goittó, hoijja bazai dito de. Tui itar uggúa mar. 10 tiya fabi. 10 tiya, 2 tiya fabi. Hé, te goót zaite to uggúa ad ana, sar ana, dui ana. Toi añctho ana fabi en hoilé itar no, zaiyóre dháñr gorí summan uggúa maijjé. Nizam mai tekki. Hóde uggúa maribi de bana. Za. Uti itara aiyóre duwa mari diye. Hóde ita aró duwa mari diye. Duwa maijjé niki, hóde tui kes gor ebar. Tor kes ó mana. Ite kes goijjé, hite ó zomidaror fucá ín beggún thani félaiye. Itara ad añctho ana diye. Abbar ki hoiye, hóde tor kes sán more besi féla. More wakala de. Uitar kes sán loi, ite wakala loi. Uitare edhíkka gorí aijjé né, ite moti, moti, moti sail di diyóre uitar tiya sak gorí hái foóir banai félaiye. 2 lak, 1.5 lak maincé, 30 kuthi maincóre gulam banai raikkíl de héngoriyóre. Iyaiyo, tuáñra ziín niki ham gorór, uitar sail, itar sail, uitar sail. Ek ek zone ek ek dóilla saler deri. Ín har sail? Beggún Britishor sail. Ummote Muhammadiyar sail no. Ummote Muhammadiyar sail óile endilla no. Britishor sail salodde tuáñra. Tuáñrare tuáñra hoijja bazaiyóre furai felodde. Ibá óilde Britishor sail. Ummote Muhammadiyar sailor mazé tuáñra ummot bara foitto de, koumor izzot táka foitto de. Tuáñra hín no goródde táile tuáñra British, tuáñrar bútore British goille, Britishor sail goille. Britishor maincór sail goille. Étella tuáñra din bodin fana ói zorgói de, ezzonore ezzone mari zorgói de. Óre fura arilla hoijja bazai yián hoddé no, no, añí tuáñre hoidde, hín no. Hoijja hoçé bazai de fiçottí, fura arir fiçe bout raz asé. Duniyat 1 tiya dile ari doil na, 2 tiya dile rui doil na. Hók hók mozin gile fura arir fiçe bout raz asé. Tuáñra sógoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.